Masih di Habar Prima, pengurus Asosiasi Perguruan Pencak Silat Budaya Indonesia Banjarmasin periode 2018 hingga 2022 dilantik di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Pemko Banjarmasin di Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 24 November 2018. Sedangkan ditunjuk sebagai Ketua APPSBI Banjarmasin adalah Wakil Wali Kota Banjarmasin. Pengurus Asosiasi Perguruan Pencak Silat Budaya Indonesia Banjarmasin periode 2018-2022 dilantik di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin di Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Sabtu 24 November 2018. Sedangkan ditunjuk sebagai Ketua APSBI Banjarmasin adalah Wakil Wali Kota Banjarmasin, Hermansah. Berikut adalah proses pengesahan surat keputusan yang ditandatangani oleh Ketua terpilih Bapak Haji Hermansah dan juga ditandatangani oleh Ketua IPSBI Provinsi Kalimantan Selatan. Ketua Pengurus APSBI Provinsi Kalimantan Selatan, Supri Muyono, berharap APSBI Banjarmasin akan tumbuh wan berkembang, wan pencak silat akan menjadi primadona di Banjarmasin, khususnya di kalangan generasi muda. APSBI Kalimantan Selatan, ujar Supri Muyono, berencana membentuk tujuh Pemko wan Pemkab APSBI se-Kalimantan Selatan, nang menjadi program pengurus APSBI Kalimantan Selatan di bidang organisasi. Pengurus APSBI Banjarmasin, ujar Supri Muyono, merupakan pengurus pertama nang dibentuk di kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, nang diharapkan akan menjadi pelopor wan keteladanan bagi bubuhan penggiat silat budaya untuk membentuk APSBI di kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Pada kesempatan ini juga kami ucapkan terima kasih kepada Formi yang sebagai induk organisasi yang membina silat budaya di Kalimantan Selatan ini. Di mana salah satu pembinaan adalah silat budaya yang akan menyentuh agar masyarakat gemar menekuni pencak silat yang menyalurkan teknik asli yang tadi kami lihat, yang selama ini tadi yang disampaikan kepada Pak Doyo yang telah membakar semangat kami. Apa yang kita lihat di depan tadi sudah lebih dari 40 tahun, Pak, ya, Bapak tidak ngerti. Luar biasa, ini yang membakar kami. Semoga semangat ini, semoga keunikan ini, semoga teknik-teknik ini bisa masih kita lestarikan melalui pengurus kota APSBI Banjarmasin. Ketua Pengurus APSBI Banjarmasin, Hermansah, mengucapkan terima kasih karena telah diberi kepercayaan dalam kepengurusan tersebut. Kepercayaan wan amanah ini harus dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya, wan tanggung jawab nang dilandasi dengan semangat kebersamaan wan keikhlasan. Politisi PDI Perjuangan ini pun berjanji akan mensosialisasikan pencak silat nang merupakan warisan wan peninggalan nenek moyang, sehingga menjadi primadona, khususnya generasi muda, mengingat kekanakan muda wayahini justru mulai banyak melakukan hal negatif seperti mengonsumsi obat-obatan nang berbahaya. Silat budaya ini nanti benar-benar bisa berkembang dan populer di tengah masyarakat, karena di Kota Banjarmasin ini sudah begitu memprihatinkan berkaitan dengan anak-anak kita yang sudah begitu banyak memakai bahan-bahan zat-zat yang berbahaya. Nah, oleh sebab itu, dengan adanya pelantikan pengurus ini, kami berharap seluruh jajaran dan kita semua lapisan masyarakat, khususnya Formi Kalimantan Selatan dan Formi di Kota Banjarmasin, agar setiap saat mendukung kegiatan-kegiatan kami, karena kami program-program ingin APSBI ini bukan hanya sebagai, apa namanya, setelah dilantik, tetapi kami ingin bergerak baik ke kampung-kampung, ke sekolahan, agar kegiatan anak-anak kita itu bisa yang positif sifatnya. Sementara Sementara itu, Sekretaris Formi Banjarmasin, Yeni Frida Luntungan, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, APSBI Banjarmasin berada di bawah naungan Formi Banjarmasin. Menurut Yeni Frida Luntungan, pelantikan ini bertujuan untuk mengangkat kembali silat budaya nang wahini mulai punah karena banyaknya budaya luar nang masuk di Indonesia, khususnya di Banjarmasin. Yeni Frida Luntungan berharap silat budaya ke depan akan semakin dikenal hingga ke tingkat nasional. Pengurus Kota Banjarmasin yang diketuai oleh Bapak Wakil Wali Kota, Pak Hermansyah, ada wakil ketua empat bidang yang menangani empat bidang, masing-masing bidang, kemudian ada sekretaris, wakil sekretaris bendahara dan wakil bendahara, kemudian ada empat bidang yang menangani untuk pembibitannya. Saat ini hampir punahnya olahraga tradisional yang salah satunya adalah pencak silat budaya, karena selama ini pencak silat budaya sebenarnya di awal sudah lebih dulu, tapi di wadah tersebut mereka tidak pernah diberikan pembinaan, diberikan pengembangan untuk ke arah prestasi. Alhamdulillah, gayung bersambut dari pihak Formi Nasional sudah mewadahi adanya silat budaya, yaitu di bawah naungan APSBI, Asosiasi Perguruan Pencak Silat Budaya Indonesia.